Pini arve kejang la an kethe. Nelitum ahidi lo. Dak pen ho pu. Lang la an pin lang kethe lo. Si non lapu aphrang an langdam sena. Lapu ta ko-an ma kethe. Non marli atum langtha. Pini arnisi, mate arnisi pu ta puno amo. Baji 2 ne baji 3 apor along pen kejang arve janglo. Non pen langdamlo pulote ghonta 2 bak si. Ghonta 2 3. মাছ পাইছে? নাই অ'। পানী কিমান হৈছে অ'? অ, বহুত পানী হৈ গ'ল। Alo don marli atum, lang-ikbom nangpaklang-ikbomlo. La an pin alang. Lapu ke nelitum Punja Borpathar pulo, lake atovar lo. Punja Borpathar atovar. Langno. Apirthe pen la an lang atovar anta theklongle. La an lo, alang kethe. Apirthe pen lo langno. La an ke Habikong arong lapu, Serdihun Langso ahin lapu ke. Langlo na ari ari hu pon ke. Langno jo. Don marli atum abang ke. Ok kiri atum ri lo. কি, মাছ পাইছ? কি কৰি আছ নহ'লে এইটো? হা? Atum ke dak si kangtendunlo. La an pin alang athelo jo. Hapu chingte kangten pon anlo. Jo langno lapu thu ke. Osomar atum anta ok turang selo, jal pen jo. La an pin alang athelo. Tovar si nangkangbakpo don marli atum. Langno. Tovar si nangkangbakpo. Ha lapu ke Lumjong Senar arong lo, lapu abang ke. মাছ পাইছে? Si don marli atum langno. Punja Borpathar atovar lo la an pen ke. La an pin alang kethelo don marli atum. Langno. Apirthe pen. Lasi neli non un pulote halapu Lumjong Senar arong ahin ta non kedam aphan bor-ipo, halapu atovar ajo anta lang kangbak angse pusi pu, lasi hadak amohor tame neli non dam pen nangpaklangji aphansi bor-ipo. Bang ok kiri lok lok lo don marli atum. La an pin alang kethe. Ok ketur lok lok lo hadak langno. La an pin alang kethe langno don marli atum jo. La an pin alang kethe lo. Bang ok turbomlo lasi. Ok ribomlo. Langno. Si non ilitum dam-iklo nangpu aphrang chat along. Iri de ma. First time lo. Lam kini tumare don don. Lahai ke do-et lo ke jo la son ne si thek thek chini-et lo ke lang jo. দুইবাৰ lo. Amo ke jang sek ke lang the ule di. Langno don marli atum. Tovar ta nangkanglumpo jo. Pu ke Punja lo lake. Langno don marli atum jo. Tovar ta nangkanglum pon anlo. La an pin alang thelo. Chili anta. Monit atum abang jo. Tovar si bak chevan nang-et anlo. Langno alang la an pin jo. Aboi do don marli atum. Langno chili anta tovar si alang. Te don marli atum. Apor ta jo. Ingting-et lo. Langno. La an pin alang thelo. Apirthe pen si lang the jat lo. Lasi don marli atum next a video along le chetong thulo na puthot. Pini a video along ne ke la an chot na lo.